Mokhan Isor para mokhan ke dunia te pothaise. Etu dunia te sob ke nijor nijor laga ekta gift tai para di kene pothaise. To etu dunia te, dunia para mokhan, moi jaise, etu dunia tu chari kene jaise. Isor para moi ke khudibo, apni ke moi etu iman sundor dunia, apni tate, apni ke pothaise, apni jai kene ki kam kurise? Eneka khudibo. To moi tate, moi laga answer tu etu hobo lage ki, moi manu ke modot kurise. Okay? Aro moi nijor karne bhaba nai. Hoile bi moi manu ke help to kuribo lage. Manu ke morom kuribo lage. Okay? Poisa to life ase to yate para bi ahibo, tate para bi ahibo, no problem. To Isor para eni rasta khuli dibo. To tate. Thank you so much. He's a great human.